Tɛkɛ muath mi ci ben dɔ ca wen nɛ. Dubab nan cɔal a Bor cä jɛn gil kɛ jɛ lɔŋ in täämɛ jɛn kɛɛl i̱ luɔth kɛ lɔŋ ɛ kumɛ Juba. Ca wen nɛ jɛn ti wi̱c ɛn piɛm ni thi̱n. Kualɛ wen nɛ jɛn guɛy jɛ näŋ gɔaa tiɛɛr jɛ näŋ gɔaa. Ɛ jɛ nɔ ca wä guɛy kɛ jɛ ko ɛ jɛ ni ci wi̱c ɛn piɛm ni thi̱n luɔth kɛ jɛ kɛn kɛ luth mä di̱i̱t mä wa kärɛ nɛn. Cä ku mi ca ku la̱r ŋä nɔ cä ku wen ɛ cä ku bɛ ca̱r ɛ ɔ kɛ kä dee lɛli mɔ kua gil jɛ mɔ. Cä wen nɛ ŋän jɛn. Biɛl ɛ biɛl ɛ nan dee ca̱a̱t kɛɛl ɛ biɛl diɛɛr dubam ni ri kɔn kɔŋ. Cɛ dee jɔɔy gɔ̱a̱r mäni gɔ̱a̱r nan ca gɔ̱r jɛ dee kum. Dee ku dee moc wäl mɛ lak rɔɔdɛ bɛ cäŋ dee la rɔal kɛn kɛ dee kulɛ ca̱a̱t kɛ jɛ kɛnɛ dubam ni kɔŋ ko ca dee kulɛ gil. Kɔn dun mɛ ɛn jɛ ni ŋääthi kä yɛr mɛ ti guey kɛ jɛ waŋ ni nɛ ci gɔaa go̱o̱r kä ɣöö nɛ nɛ te di ŋäni nɛ kɛ ruacdä. Dee biɛlɛ ɛ jɛ cäät kɛnɛ biɛl dubab ni ti kɔŋ. Cäŋ mä cia wä wiak ko̱r bɛ cäŋ yak ku rɔɔth ni kɛ tuɔ̱k kɛn diaal cia dee lɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱a̱diɛn in Bor cäät ko̱mɛ ɣöö guɛy jɛ. Ɛn biɛlɛ rɛlɛ rɔɔdɛ kɛ biɛl dubab ni kɔŋ nɛn kɛ jɛ ni thɔŋ ɣöö jɛ mɛn ni nyɛ in dubab in cual Bor cäät pla in gɔ̱a̱r ɛnanä. So mä ca ni yu ŋa̱c ɣöö jɛn ni jɛ ni luɔth kɛ kɛ gɛl kɛ jɛ. Cɛ dee lɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ dee la nɛn kɛ ni thɔŋɔ. Mä lotdɛ rɔɔdɛ. Mä wiaa ko̱o̱r mä ca ku go̱o̱r biɛlɛ dee ku gɛr. Kä mä wiaa ko̱o̱r rɔathä kɛn dubab kɛn dubab ti kɔn te kɛɛl ko̱o̱r ca dee lɛ ŋa̱c. Ca dee lɛ ŋa̱c dubab in cɛ Bor cär ɛ ŋa̱diɛn ko̱o̱r jɛ nɛn kɛn ni thɔŋ mä wee bɛ kɛ biɛlɛ. Dee yu lɛl ɛ jɛ rɔath kɛ tuɔ̱k kiɛ dee kɛ dee yɔr kɛ buɔyɛ mä buɔyɛ mä lak rɔɔdɛ bä. Mä dee mä yaw wä na ko̱r. Tɛkɛ ma cam wä na dee moc buɔyɛ mä ci mä ca dee ŋi̱i̱c jɛ buɔyɛ mä dee ca kɛnɛ dubab ni ti kɔŋ. Kä mä yieen jɛ nɔ ɛ jɛ kɛ la ruath kɛ tuɔ̱k kɛn diaal kɛnɛ dubab ti te kɛɛl ca bil ŋa̱c ɛ ŋa̱diɛn. Min dɔ̱ŋ ca wen nɛ ko̱ kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ ti kɛ chemical i̱ mä kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ te chemical i̱ jɛn. Go̱o̱rdun putini ɛn dee ini kɛn diaal kä go̱o̱r kä muɔc go̱o̱rdiɛn putini dee la yian kɛ nyinkiɛn ti̱nä nɛ mäni thokdiɛn nɛ wumdiɛn nɛ dee yian nɛ dee duɔthni nyinkiɛn ti̱nä nɛ. Kɛn dee tëëkɛ nɔ ca wen ɛ ko̱ kɛ dɔ̱ŋ ko̱ chemical ni kuɛ affect lɔŋ tɛ chemical la mä yɛ wu kuɛ wɛ wumni ku kɛn thuudu. Kɛn jɛn bɛ i̱ wu moc riɛw ci bi wu yiëë kiɛ ci bi wu teti. Yɛn ca wee der dun moc ɛn putini ti der kä ga̱a̱ŋ mäni ji̱ thuni ti dee duɔthni nyinkun dee kuɛl kuɛl nɛnɛ. Cɛ rɛ ta̱c la na la yieth kɛ la yɛn kɛ wuɔ̱thkiɛn. Ca wen nɔnɔ ca nɔ dee kulɛ gɔaa nyinkun kɛn dee kulɛ lɛl kɛn ko tɛkɛ chemical in ku thämä mini na kɛ yiëë yiëë ji̱ ca nɔ ci bi yiëë. Ca go̱o̱r dun putini yɛn diaal bia nyinkun bia nhiemkun la yian nɛ gɔaa. Min dɔ̱ŋ ca wen nɛ ku tɛ derɛ dun ɛ yiëë raan dee jal kɛ milɛ. Ɛ yiëë raan derɛ jal kɛ milɛ. Ɛ milɛ mɔn ko̱o̱m ɛ ca yɛ bok kɛ chemical kɛn. Dee milɛ dee yuɔr thokdu ciɛ milɛ nanɛ mi nyiw nyiw nanɛ mi naŋ rɔ mi ciɛ milɛ ɛn tom tom nanɛ milɛ ɛn tom tom nanɛ mi dhow dhow nanɛ mi bum bum nanɛ. Jɛn ɔ dee la jäl kɛ yɛ mi ya yɛ bok kɛ chemical dee yuɔr thokdu dee thok moc ŋuɔl dee ti thi̱n wanɛ mɔnä. Ca wä kɛn ni go̱o̱rɛ dee ri la̱r in tɔ kɛ dee ni diɛɛrɛ. Mi ran tɛɛr ram ci ku la̱r ŋä dee ni Ugandese wa ka̱kä naŋ Bor. Wä kuɛlɛ thuɔ̱k kɛ Yecu lakin cɛ la̱r ŋä cɛ ŋä jiök kɛn ka̱kä naŋ Bor. Tɛkɛ area ma thi̱n mi cɔalä ma Paw. Area mɔnɛ tɛ kam Jubɛ kɛnɛ Bor. Ɛ area mi thia̱k kɛ Bor lɔŋ jɛn pacä la̱r ca wä kɛn an wanɛ mɔnɛ kɛn an kamä mɔnɛ. Ɛn Ugandese ka̱kä naŋ Bor pany. Ram ɛ ci la̱r ŋä nɔ so kɛn go̱o̱r banɛ nyuak kɛɛl in tɔ. Dubab ɛ mɔnɛ guɛy jɛ näŋ gɔaa. Mi wiaa guic muɔc jɛ biɛl muɔc jɛ biɛl mi cäät kɛnɛ dubab kɛnɛ dubab ni di kɔŋ. Bi kulɛ gɔaa ca bi kulɛ gil kɛ ca bi kulɛ tiɛɛr waŋ ko nɛn yɛ ni thɔŋɔ nɛn yɛ ni thɔŋɔ in biɛl lɛ.